Selamat pagi saudara-saudari semua. Mari kita menyanyikan satu lagu yang bernama Yesus Tombak Allah. Yesus Tombak Allah. Engkaulah kekuatanku, engkaulah kemuliaanku, engkaulah segalanya. Engkaulah permata yang indah, takkan pernah ku lepaskan. Engkaulah segalanya. Yesus, Domba Allah, muliakan namamu. Yesus, Domba Allah, mulia namamu. Kau hapus segala dosaku, segala celah dan maluku. Engkaulah segalanya. Saat jatuh kau angkatku, saat haus kau penuhiku. Engkaulah segalanya. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Engkaulah kekuatanku, engkaulah kemuliaanku, engkaulah segalanya. Engkau permata yang indah, tak pernah ku lepaskan, engkaulah segalanya. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Kau hapus segala dosaku, segala celah dan maluku. Engkaulah segalanya. Saat jatuh kau angkatku, saat haus kau penuhiku. Engkaulah segalanya. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Yesus, Tombak Allah, mulia namamu. Mari kita membaca Alkitab. Buku Yohanes pasal 1 ayat 29. Keesokan harinya, Yohanes nampak Yesus datang kepadanya. Lalu Yohanes berkata, lihatlah anak Tombak Allah yang menghapus dosa dunia. Hari ini saya mau berkongsi ayat ini yang bertajuk lihatlah anak Tombak Allah. Saudara-saudari, apakah kamu lihat sekali? Adakah kamu sering lihat berita tentang berapa orang terkena penyakit Omicron? Atau lihat wayang yang kamu suka tonton? Lihat game yang kamu mainkan? Atau lihat WhatsApp, WeChat, Facebook di dalam handphone kamu? Selepas kamu lihat, apa perasaan kamu? Rasa cemas? Rasa tenang? Rasa takut? Atau rasa seronok? Bila kamu lihat sangat banyak, maka kamu akan berasa letih. Malam pun mimpi apa yang kamu lihat. Adakah kamu melihat itu memberi berkat kepada kamu, memberi manfaat kepada kamu? Saudara-saudari, John Pembaptis memanggil kita Kristian serta melihat seorang yang sangat penting di dalam kehidupan kamu,
mu dan boleh memberkati kita. Dialah Yesus. Dia berkata kepada jemaat-jemaat yang sudah membaptis, lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. Kenapa dia berkata demikian? Kenapa dia tidak berkata, lihat Yesus, dialah Allah datang kepada kamu. Kamu harus sembah dia. Apa manfaat anak domba Allah kepada kita? Saudara-saudari, bila orang yang pertama, Adam dan Hawa, berbuat dosa kepada Allah, mereka berasa malu dan terancam, dan mereka terus bersembunyi di dalam semak. Untuk menghapuskan kemaluan Adam dan Hawa, Allah terpaksa mengorbankan seekor domba dan menggunakan bulu kulit domba itu sebagai baju Adam dan Hawa. Ini juga menandakan suatu hari nanti domba Allah harus dikorbankan untuk menebuskan dosa semua manusia. Pada masa dahulu, bangsa orang Israel yang tinggal di negeri Mesir bertambah banyak. Sehingga Raja Mesir takut mereka bertambah banyak. Mereka mahu menghapuskan mereka dengan memberi mereka kerja keras dan membunuh semua bayi lelaki yang baru lahir. Allah manusia ialah Allah yang maha kasih. Dia tak sanggup ada orang dianiayai oleh raja jahat. Jadi dia memanggil Musa pergi berjumpa Raja Mesir, melepaskan bangsanya keluar dari negeri Mesir. Tapi Raja enggan. Jadi negeri Mesir melanda 10 bencana yang dahsyat sekali. Bencana yang ke-10 itu, Allah membunuh anak sulung dalam setiap keluarga orang Mesir. Tetapi anak sulung keluarga orang Israel tidak dibunuh kerana mereka mengikuti perintah Allah membunuh seekor tombak dan darahnya disapu di kedua batang tiang pintu dan ambang pintu rumah mereka supaya mereka terselamat. Selepas mereka terselamat, mereka pun menyambut perayaan Paskah setiap tahun. Dan bukan itu saja, bila mereka setiap kali berbuat dosa, mereka pun mengambil 2 ekor tombak ke hadapan iman. Salah satu tombak dia, mereka menyentuh seekor tombak itu sambil mengakui dosa mereka. Selepas itu melepaskan tombak itu ke dalam hutan. Yang satu lagi tombak dikorbankan oleh iman di atas mezbah. Yesus Kristus datang ke dunia ini sebagai salah satu tombak Allah menghapuskan dosa manusia. Jadi dia harus disalib di atas kayu salib, mati untuk kita. Dia hidup, menghidupkan orang yang percaya kepadanya menjadi orang suci dan orang yang baru. Jadi kita sudah menerima Yesus. Yesus itulah telah menebuskan dosa kita. Selepas kita percaya Yesus, kita akan berbuat salah lagi. Kita akan berdosa lagi. Adakah kita berdosa lagi, kita bayar datang ke Yesus mengakui dosa kita? Ya, kita harus berbuat demikian. Jika tidak, dosa kita juga harus kita tanggungi. Ada 2 pekerja yang kerja di rumah majikan. Salah satu pekerja luar bernama Amin. Pekerja luar menanam sayur, pokok bunga dan memelihara ayam itik. Majikan di luar rumah. Pada suatu hari dia membina rumah ayam. Dia tidak sengaja terjatuh tali bambu kepada itik majikannya. Jadi itik majikannya pun mati ditimpa. Amin berasa takut. Ada orang nampakkan, melihat kiri kanan dan ada bila dia tidak nampak orang,
Dia cepat-cepat mengambil itik mati itu dikebumikan. Dia tidak sangka salah seorang pekerja ditapur bernama Aling. Kenapa? Aling pun datang kepada dia, berkata kepada Ali, Amin, saya sudah nampak apa yang kamu sudah buat. Saya mau beritahu bos kamu, hukum kamu. Amin pun macam minta, jangan Aling, kamu tutup mulut. Saya akan buat apa saja yang kamu suruh. Jadi Aling pun kata, bagus, kamu buat semua kerja saya. Jadi terpaksalah Amin buat kerja tapur dan kerja luar. Setiap pagi, Aling pun berpura-pura patok mau mengingatkan Amin keluar dari bilik, pergi ke kerja di dapur. Selepas 1 hari, Amin bekerja sangat letih. Hari kedua, dia terpaksa mau kerja dapur Aling dan kerja luar. Wah, sangat letih. Hari ketiga, majikan pun mau Aling memasak banyak makanan untuk menyambut hari jadi anaknya. Selepas Amin siap kerja rumah, dia terus pergi ke tempat kerja dapur. Habis semua kerja-kerja itu diurus oleh Amin. Dia sangat letih sampai badan dia sakit. Bila waktu malam badan dia berasa sakit sehingga dia tak dapat tahan lagi tiap hari macam itu menerima penderitaan. Dia pun pergi ke bilik majikan mengakui dosanya. Majikan berkata kepada Amin, "Hei, hari itu saya sudah nampak kamu jatuh dari pangku menimpa itik saya. Saya tunggu kamu datang meminta ampun. Saya sudah ampunkan kamu. Jangan kau salah diri sendiri." Bila Amin dengar kata-kata majikan, segala tekanan dan bebannya terlepas. Dia sangat gembira dan pergi tidur. Pada hari keesokan, Aling berpura-pura patok mau mengingatkan Amin cepat keluar dari bilik ke dapur membuat kerja. Amin tidak keluar pun. Bila Aling ternampak majikan keluar dari bilik mandi, Amin pun datang kepada Aling, berkata kepadanya, "Hei, saya sudah beritahu kali ini kepada majikan. Majikan sudah mengampuni saya. Jangan harap saya akan buat kerja kamu lagi." Dia pun keluar bekerja di luar. Aling terpaksa pergi ke dapur menyiapkan sarapan majikan. Cerita ini mengajarkan kita, jika kita berbuat salah, kita mau bertaubat, hati kita akan sentiasa berasa tidak aman dan tidak dapat kebebasan. Bila kita datang kepada Yesus Kristus meminta ampun perbuatan dosa kita, Allah berjanji dalam buku 1 Yohanes pasal 1 ayat 9, jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menetapi janjinya dan melakukan apa yang adil. Dia akan mengampuni dosa kita dan membersihkan kita daripada segala perbuatan yang salah. Ya, kalau kita berbuat dosa, haruslah datang kepada Tuhan Yesus meminta ampun, supaya kita sentiasa hidup gembira, hidup bebas. Mari kita berdoa. Yesus Kristus, saya bersyukur kepadamu karena Engkau sanggup menjadi domba Allah sebagai korban menebus dosa kita. Dan dosa kita sudah diampunkan. Saya disucikan kerana-Mu.
Saya menjadi orang baru kerana-Mu. Saya mendapat aman sejahtera kerana-Mu. Saya mendapat kebebasan dari iblis kerana-Mu. Saya mendapat hidup kekal dan sejati kerana-Mu. Tuhan Allah. Amin. Kita berdoa untuk orang yang selalu membuat kesalahan, dan kita berdoa untuk mereka supaya mereka dapat diampuni oleh Tuhan. Allah Bapa di syurga, Engkaulah tahu kita adalah orang yang lemah. Bila kita terpedaya oleh dunia, kita menjadi mendekati dunia dan menjauhi-Mu sehingga sentiasa menyakitkan hati-Mu. Ampunilah kita mengikut nafsu kita tanpa mempedulikan kehendak-Mu. Oh Tuhan Yesus, jika hati kita masih mempunyai kejahatan, kekejaman, ketamatan, kebusukan, kedegilan, berkelahi, menipu, mendendam, mengadu orang lain, sombong, biadab, benci, melawan ibu bapa, memungkir janji-Mu, atau tidak berperi kemanusiaan dan segala dosa, tunjukkanlah kepada kita melalui Roh Kudus-Mu, supaya kita dapat cepat-cepat datang kepadamu meminta ampun. Kita meminta Roh Kudus-Mu yang Maha Kuasa datang ke dalam hati kita, menukarkan hati kita yang kotor menjadi hati Kristus, supaya kita dapat menjadi garam dan cahaya di bumi, memberkati orang di sekeliling kita. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Sekian. Selamat berjumpa bagi esok.